Ahokpet ke dak kadokave na pahu kacharvak ernai pulo, kadokave do-an kadokave ta dak kachesong along kacherap lok selo. Anuttin ajakong dak pini lang imu mu pangbar si pachingrum si ilitum dak pini talo kapamanlo. Pu laso arji. Labangso arji pensi hala council hala kachari anghoi along kangni atum kali. Aning kametlo lapen ilitum kachesong ini alam si nangparchip do hala lapen. Lake kadokave kadokave anparta sitame ningjedun thiplo, eviction ke lake lapen komatne abang victim ta eviction. Pen alam thenek lang abangke pini mai kadokave aphan hin pen pangdaklo. Pi pangchengpo pin lapen si pidetpo. Lapen SOP pu dolang, Standard Operating Procedure. Angdeng angdeng laso aron anparke angdeng angdeng si tharle ponpo. Laso procedure mate la guide asai angdeng ke dengponji. Katharle pulotangte don, lason pakka hem mate ingchin arlong pen kekim ahem lok si haladak 600 rak do. Kadokave amuluk ke 1000, lapen don adon ke 2000 lekailo. Don 2000 angbong pen 1000 lele chora abangke lake pakka si haladak katharle nangji pulotangte, hala amtang katharle asai angdeng along langdamlo pulotangte, konatne don pharo, konatne don 200 katharle along ta chedamdet. Dak Langkai Jan along dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abangke dak dengke lake dovek ahut. Lo dak chokchelo ke ni. Kadokave ta dak arjapdun kluk hailo. Itum kithi kereng aphan chephererelo pulotangte kehai hai alam asi avelo lake. Son son itum ining isi, ingthin isi kedo apotsi pini ta lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot ke non abangke ining arlo alam. Don atum rong atum kehai ke cheparo kanangne. Dei, kehai ke itum cheparo kanangne. Kehailo pulotangte haivet nangpo, itum akehailo abangke bang ta aning nang-arongdun nangji. Jongsi itum nang-arongdundelo, bang nanglang nanglangdun sele long pulo ke. Ke Karbi Anglong long live, pinrem ke porlo man haidetlo. Jokji aphan ke situ ning sipi nangpo. Jok anpar abangke kengkam ko-an kedam ta itum ning theklong pensi itum dabonpo. Lahelo. Lasi neli kethanji le, kethe dolang, halabangso arong along Karbi arong erong do, Dikreng. Dikreng lo. Dak Supreme Court order ateng pulotangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abangke dak katharle along pen pajokponji aron do pusi pini dak paklangponlo. Ke Karbi arong. La Karbi arong, hala Karbi arong do la ST tribes atum katharle aphan dengponpo. Lahelo. Lasi haladak PGR, VGR along kaprek kaprek. Non abangke dak Dongkamukam Revenue Circle, laso angkang a-PGR aphansi non ke jongdam chotlang. Ladak aphansi pini ke chesong chotlang. Lapuson thot PGR, VGR alongle ke along kaprek kaprek ke dolang. Haladak aphan ta itum chesong nanglang. Itum klem dam un-edetji. Lasi akengkam ta itum kachejor ta, chejor be, chejor be ni. Epo. Kengkam kachejor abang ke, akengkam tin abang itum chelang pon nangji, menmen kam krak lo pulotangte lake danglak pon. Abang ke PGR, VGR alongle along kaprek dolang seta itum akachesong ke dak Phelangpi Kheroni a-PGR, VGR aphan kachesong apot. Dak lo. Lahelo dak alam ke. Si don atum rat atum. Pini kachingvai alamthe ke lahelo, nang-arjudun pen tin asong operating procedure laso pen lo, lahelo, dak alam kardom. Aphan ke ingki ta nangne, pethe ta nangne, itum